Uhlobo lento ndibulisa abantu baseMzantsi Afrika, ndibulise ke abantu ababukela iVusisizwe TV channel abayibukela kwi-social media ku-TikTok nakuzo zonke ezinye indawo esithi sabelane nazo ngokwenhlalo yoluntu. Silapha ke eFlagstaff iward nguward 7 iward ke elapha eNgquza Municipality. Eyona nto emnandi esifuna ukuyithetha kumahulumente into yokuthi le ndoda ethobeke kangaka eniyena ibambisa into yoba mayibe ngukhansili kule ndawo okhansili asi nawe Mr Chase ayibo bantu esibafumanayo kwingxaki ungathi bafumane xa into seyinhle seyigqityiwe kodwa xa isembi bayayibaleka kodwa ke lo akabalekanga phakathi kwethu. Lento esiyibulelayo Mr Nontswaba ukuthi sikufumane tata eyona nto esifuna ukuyiva tata sithe xa sikhwaza siyiVusisizwe TV channel sakhwaza imeko kaMama uDalawana sibona ke ngoku kunendlu elapha phandle eyakhiwayo. Ndifuna uthi qabaqaba nje inkokheli siqale ngalendlu kuqala. Mandibulele kakhulu inkokheli yami. Yes. Indlu le bathe abahlali balapha esiphezini. Yes. Ngokuhlangana ngoba abantu balapha bayevana futhi bayahlangana ngento xa beyenza. Yes. Babona isimo sikamama. Yes. Uhulumente engekakwazi ukuncedisa umama, babona uba mabahlangane bamenzele into eyokuhlala. Baye bahlangana ke inkulu kakhulu ngoba ingu-treasure indlu bayakhileyo apha omkhulu kakhulu futhi uya ekupheleni ohlobo esibona ngalo. Mhlawumbi ikhansila emveni koba thina siyafika udonga seluphezulu sekungathi kuyaxhonywa. Bathe xa beyiqala ubuke wakhona apha ngelixesha bayiqala abazama ukuyixomoloza umane ubabona beyenza lento. Bendi-communicator khange ndibabone kodwa besi-communicator nabo. Community phakathi nayo abayilasa khaba sikukhuphele ngaphandle. Enkosi. Mhlawumbi ikhansila bungakanani ubunzima enithi nijongane nabo kwimeko ezifana nezi ngoba ke ugqibeleni siye sigxeke nina zikhanselazi thina singayazi imeko into yokuba bunjani ubulula nobunzima bokuhamba kwemeko zoba umuntu ahlangulwe. Ubunzima bukhona. Yeah. Ngenxa yokudileya kwezinto kungathethi kuba ayenziwa but ubunzima bukhona sihlangabezana nabo. Ingathi ke masibaleke ngenxa yoba into ingekakwazi ukwenzeka. Siye sihlale phansi nabahlali siyixoxe ezimbizweni kanye nakomkhulu kwezi ndawo zonke esihlala kuzo siyazithetha izinto ezinje uba sinako noxanduva siyakwazi ukulithatha lapha ekuhlaleni. Kukhansila Nontswabo kwa ward 7 esiphezini eFlagstaff kuNgquza Municipality. Siyabulela khansila ukufumana ke umuntu ofana nawe enyanisweni ayibabo bonke abantu abakwazi ukuyenza